Znači ja brijem da sam ja trudan. Slušaj sad ovo. Znači stalno sam gladan. Stalno mogu jest. Cijeli dan mogu jest. Trbuh mi je narasto neopisivo. Non stop mi se nešto čuje u trbuhu. Krulji nešto stalno. Leđa me bole. Zglobovi me bole. Stalno mi se spava. Znam biti živčan bez razloga. Samo onak sam po živčanima na svijet. Krv mi više ne curi dole na onaj kolutić iz hemoroida mi ne ide više krv. Već mjesec dana i više. I više. I šta onda kad rodim? Ja sam nadam da neće imat negdje 8 kila. Ne mogu ja pokakat 8 kila, ljudi moji, ja to ne mogu. Ali ako bude muško, zvaće se Orlando, a ako bude žensko, zvaće se Lonija. Jer Orlando na ozgobeštaškom znači onaj koji sve može. A Lonija na individualirskom znači djevojka sa puno sreće. Ma mogu ja to, već ja vjerujem u sebe. Mogu si zamisliti to sve, kako ja to njega guram kolicima, nju, njega, nekog već koji je od njih dvoje. Ali jedino što će mi biti malo neugodno kad ga budem dojio. Jer kako ću ja sad u društvu ili negdje u gradu njemu u usta staviti kur...